Sari kaham. Mo chini kwnani je mass gathering, obono twi chwng kaisa norokno chwng jara press media rokno, chini media house rokno chwng ma kobokha. Karon thwkna Mamut gathering nai chini oro Astobol ground o. Chini hasteni bibinno area ni borok rok phainai, right from Sabroom to Dharmanagar. Aboni bagwi chwng bishes khlai car parking ni beparo traffic ni issues tongo. Obono twi chwng kisa norokni madhyome, media friends ni madhyome borok thani o chwng message rohorna nango. Boni bagwi chwng mo press conference chwng norokno chwng conference ni bagwi chwng koboknani bagwi ma nangkha. Belai khe hambai norokno, tei oro jara manjaknai joto chini Tipra Mothani adong rok tei adong juk rokno. Khwna chini gari Sabroom ni jara phainai rok South Tripura, Gumoti, Sipaijala district. Oborok wngnai, oborokni gari tonjaknai Nagarjola. Especially vehicles coming from South Gumoti and Sipaijala district will be parked at Nagarjola area after dropping the supporter followers in Nagarjola area. Hwnkhe obo wngkha chini yang je Gumoti, Sipaijala, South district ni borok chini ja warriors, supporter phainai rok, borokni bagwi gari Nagarjola o tonnai. Aro kaisa chini aro information tongo, police rok chwngno information rwkha je BMS kaisa organization, borokni kaisa rally tongo. Boni program wngnai Robindra Shatobarshiki Bhavan, orthat Robindra Bhavan o wngnai. Boni rally jokhon chini program arombo wngnani swkang jodi abo rally jodi complete wng thangkha hwnkhe chini gari no teisa closer tubui manai. Closer tubui manai means jara ao je area ni jabo ang mention khlaikha South Tripura, Gumoti and Sipaijala district. Hwnkhe o bororok chini je gari twi phainai rok borok Nagarjola area o ni theke teisa advance wngwi phai manai. Abo wngkha nini Paradise Chomoni, erpore hwnkhe Gandhi Ghat, o area o gari park khlai manai. Ar boni program jokhon wng thanai, abo jodi bororokno nokhormani pore abar borok Nagarjola o thangnai. Omo wngkha gari kotorrokni bagwi nai. Small gari rok hwnkha khe oro Nagarjola ni poriborte borokni gari tonjaknai wngkha nini Netaji Chomoni or Gandhi Ghat tai Paradise Chomoni dikholo borokni gari park khlai manai. Bo khe small vehicles rokni bagwi. Tei kaisa number 2 wngkha je gari rok Khowai district, Mohanpur sub division, Sidai Lephunga, o area ni gari hwnkha wngkha Nehru Park elaka o, orthat Gurkha Bosti ni area o borokni gari oro phainai, stop wng phainai. Oro chini supporter rokno, chini warriors rokno oro stop wngmani pore oro borok nokhornai garini, aro theke borokni bororok, ayang side ni bororok, borok towards chini program je khene wngnai chini Astobol ground o borok phainai. Obo wngkha Khowai district, Mohanpur district, tai Sidai Lephungani area ni bororok o jaga bathaknai, aboni pore borok towards borok chini Astobol ground o borok phainai. O jaga o chini torop theke chini warriors rok tongnai, plus chini volunteers tongnai, sufficient volunteers chini YTF rok obono responsible nakha, borok aro perform khlainai bongni duty in collaboration with traffic police. Police rok bai khe borok koklam salowino abono borok assist khlainai chini jeno kunu borok rok jeno osubida wngya twi. Number 3 point wngkha je vehicles coming from north, Unakoti, Dhalai district, including some part of Khowai district, Telemura ni aborok wngkha ISBT Chandrapur o borokno drop khlainai. Khe aboni bisingo tei kisa borok advance wng mane closer abo chini aro traffic jeta police tongnai tai chini volunteer tongnai borok bai consultation khlaima bisingtwi koklam salainai teisa closer phai manai. Aboni gari rok wngkha nini old jelkhana theke arombo khlainai ayang ISBT orthat Chandrapur je gari ni wngkha tongo a jaga jora abo tonwi mannai. Oro tei kaisa tongo abo Khudiram Bosu English Medium means to jelkhana. O jaga jora chini gari rok park khainani bagwi nai chwngno police rok traffic bai chwng kok salaimani pore borok agreed wngkha, chwng uboi pokhono agreed wngkha. Tei kaisa point tongo, kisu part tongo Sipaijala district ni tei West district ni, aborok wngkha Takarjola Assembly Constituency tei Golaghati Assembly Constituency. Borok bohaino oro Chandrapur plus Khudiram Bosu English Medium je tongma digi ono borokni bororok oro drop khlainai. Aboni pore borok direct borok phainai kunu rally kwrwi towards borok chini Astabal ground o borok oro phai hapainai. Oboni bagwi chini sufficient chini volunteers tongo, volunteers cooperate khlainai jotono no. At the same time, jara vehicles all together, right from nini Sabroom theke nini North district, oroni jara chini supporter je phainai bororok, protetek gari ono, protetek gari ono borok driver ni bumung tai mobile number. Obo borok gari ni bwskango borok thewi ma tubunai. Aboni bagwi wngkha karon chini jara volunteers rok or police, the traffic police rok jekunu somoi urgent ba emergency period o borokno call khlaiwi nai naharwi manai jat. Aboni bagwi nai jotto warriors ba chini block committee ni president or district president, joto leaders concern rokno chwng request khlaio on behalf of preparatory committee wngwi nai borokni gari o, protetek gari o, every vehicles plying from the concerned area towards the Agartala, a gari o driver ni mobile number, driver ni mung, kagoj duinai bwskango thewi ma tubunai, jate chini jekunu somoyo chwng jugajug khlainani bagwi subida wngnani bagwi nai joto all together. Abo romdi ayang Sabroom ni phainai phano wngkha direction, Gumoti ni phano wngkha, joto direction ni gari o abo tonani bagwi joto leaders rokno chwng on behalf of preparatory committee wngwi chwng nokni press madhyome, press media ni madhyome chwng borokno request khlaio. Ar tei kaisa kok wngkha, o jaga o chwng satai tongo je train phainai rok, train bai tabuk nini south ni jara phainai borok oro ma bathak painai, jeta chini Badharghat station no ma bathak painai. Abo ayang nini Sabroom ni jara phainai rok south ni gari ni, ar tamo gari ni poriborte jara train bai phainai rok borok Badharghat train station no ma bathak painai. Ayang north ni jara phainai rok bahaino, borok bahaino Badharghat train station no ma bathak painai. Jugendra Nagar oro jeno drop wngya twi. Aro nokhoya wngya, nokhonani khubui osubida, tamni bagwi time khub limited. 5 minutes or 10 minutes o borok nokhonani khubui problem. Bono borokni final destination wngkha chini Badharghat rail station o borok phai drop ma khlai bainai. Oro nokho kangkhe tamoni chini preparatory committee torof theke, chini party torof theke chwng vehicle provide khlainai. Aro chini bus tongnai, bus sufficient numbers of bus chini borokno tubunani bagwi chwng ready tongo aro, including volunteers. Volunteers bo tongnai, borokno aroni theke tubunai chini oroni jeta ground o, Astabal ground o tubunani bagwi nai all possible means chwng borokno support khainani bagwi khwna chini volunteers rok ready tongo. Aboni bagwi joto leaders no chwng kobogo je khwna train bai phainani hinkhe phainai rokno hinkhe oro nini tamo nai Badharghat rail station o phainai oro nokhor painani bagwi nai. Ar south ni phainai rok bo train ni phainai rok borok bo same wngkha ono ma phainai je location abo wngkha Badharghat train station o. Obo wngkha chini small brief type message tini joto leaders rokni thani o tini norokno press media rokni madhyome chwng kobogo borokno abo maintain khainani bagwi nai. Ar obo kaisa kobogo chwng borokno peace jeno tei harmony jeno nosto wngya twi. Chini joto warriors rok bubagrani dagimung tei kobomung khorang kwtwi bai khe chwng kobokjak, chwng saimano je khwnani mo chini mammoth gathering kha peace ek prokar chini borok thani chwng message ma rohornai. Hasteni borok thani message ma rohornai. Oro chwng walainani bagwi phaiya. Obono chwng glaring stance hisabe chwng ma phunuknai je India government thani bo message thangnai jat je chini Tipra Mothani gathering belai kheno discipline, belai kheno mane naithothok. Abo hai khe chwng message khainani bagwi nai, chwng khwna jotono peaceful mo program no successful khainani bagwi nai chwng kobogo. Hambai.